ואדישה זונת כיכר לכם ואשת איש נפש יקרת הצוד כי ואדישה זונת כיכר לכם ואשת איש נפש יקרת הצוד למה אין אתה עושה תשובה נחתם הגזרתי מלמעלה למה אין אתה עושה תשובה נחתם הגזרתי מלמעלה כי ויד אישה זונה הכיכר לכם ואשת איש נפש יקרת הצוד כי ויד אישה זונה הכיכר לכם ואשת איש נפש יקרת הצוד רבי עושה תשובה בעולם הזה ואני עומד בגזרה הסיפולה שלך בעולם הבא אף על פי כן לא קיבל עליו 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 כי ויד אישה זונה עד כיכר לכם ואשת איש נפש יקרת הצוד כי ויד אישה זונה עד כיכר לכם ואשת איש נפש יקרת הצוד כי ויד אישה זונה נפש יקרה היא עד כיכר לכם ואשת איש נפש יקרה היא אישה זונה נפש יקרה היא וישת איש נפש יקרה היא אישה זונה נפש יקרה היא וישת איש נפש יקרה היא וישת איש נפש יקרה היא